Kan na seujarah ureuëng buta teubleuet mata gara-gara geumeuseudeukah. Jameun bak masa Rasulullah, sidroe ureuëng gasien geujak mita seudeukah. Kareuna hana meurumpok seudeukah sapat, yoh soe nyang geulakée hana sapeue na, kan hana soe bi, hana peue geubi lé ureuëng nyang na. Trok ureuëng nyan geujak mita seudeukah bak rumoh Rasulullah di Madinah. "Ya Rasul, assalamualaikum ya Rasulullah," geupeubeuhe droe gak meulakée bak Nabi. "Lôn ya Rasulullah, ureuëng miskin, aneuëk lôn ya Rasulullah hana sapeue na i rumoh. Ya Rasulullah, neubi makanan bacut." Neujaweueb lé Rasulullah, "Wahai syedara meutuwah, kon hana lôn jok, kamoe seundiri uroe nyoe teungoh kamoe puasa kareuna hana makanan." Hana putôh asa lé ureuëng nyan. Dudoe Nabi neupeugah, "Tapi droeneuh bék susah, lôn bantu droeneuh." Geukheun bak Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, peue atra nyang na nyang jeuet tajok keu ureuëng gasien nyoe?" Neutanyong lé Nabi, padahai Nabi teungoh na puasa, teungoh hana makanan. Maksudnya aneuëk kurma hana i rumoh. Dudoe neupeugah lé Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, hana sapeue na bagi." "Peue atra teuma nyang na?" Deuh neukalon lé Rasulullah bajée saboh meulhat bak bintéh, bak peuleupeuek kurma. Sabab rumoh Nabi meunan-meunan ju, tanyoe kon, rumoh tanyoe lagak rumoh aneuk yatim tiri. I Nabi geupeuleueh rumoh aneuk yatim ilée, i tanyoe peuleueh rumoh droe ilée. Ngat bék deuh rumoh aneuk yatim keunoe jalan, tapeudong rumoh tanyoe ikeue rumoh jih, meuiéh teuji lam ujeuen. Hana soe eu lé, ngon ka deuh ka hana deuh lé, deuh brok akai geutanyoe nyang keu meunan-meunan akai teuh. Nyan akai ka iduek, peunyakét ka iduek, akai ka idong. Piôh keudeh bak buet bangai nyan. Reuloh teuh mandum meundreuk. Hana payah le-le jok bacut sapo. Makai Rasulullah dudoe neupeugah, "Aisyah, bajée nyan mantong neujok." "Ya Rasulullah, droeneuh hana bajée laén beuki?" "Na bajée nyoe pat bak badan lôn, hana peue neujok ju keudeh. Na laén tanyoe ndreuk." Geubi seumangat keu peurumoh nyan. Nabi bajée dua boh, saboh geuyue meuseudeukah. Bajée nyang pernah neupakée Nabi geucok lé Aisyah, neulipat ngon göt kareuna ka neuyue lé Nabi, geupasoe lam teumpat droe, lam plastik lah bahasa tanyoe. Geucok bak ureuëng mita seudeukah. Seunang geuh ureuëng nyan, cukup brat seunang. Sira geuteubiet geukheun, "Alhamdulillah ya Rasulullah. Seumoga Allah Taala akan geugantoe laén nyang leubeh göt keu droeneuh." Nabi neukheun, "Insya Allah, alhamdulillah, keu droeneuh pih geubri leubeh göt lé Allah." Beudôh ureuëng nyan geujak, Nabi neuduek-duek lom. Sira geujak bak jalan meugeuseurak treuk. Soe bloe bajée Rasulullah, ka geupeubloe bajée. Sampai geuh kan bajée peureulée makanan. Meumeutamon treuk ureuëng meusaboh kota Madinah. Gohlom na lam seujarah Nabi ka geulilang bajée. I ureuëng nyan hana geudong peulaku lé, gampéng peureulée. Dudoe geukheun lé ureuëng, "Neupeubloe keu lôn, peubloe keu lôn," kareuna ramé that ureuëng peubloe. Ureuëng mita seudeukah na sikula. Na kali-kali sajan geuh udeb meuti-meuti. Geungieng ureuëng ka meutamon-tamon. "Peubloe keu lôn, peubloe keu lôn, peubloe keu lôn." Kareuna ureuëng mandum hawa geuh beugeureumpok bloe keu gobnyan. Peue sabab? Baju termahal, walaupun nampaknya sudah agak lusuh, tetapi itu baju yang pernah geupaké lé Rasulullah. Peue han geumeurupah-rupah lé ureuëng? Meubak TV pih tangieng bajée Ronaldo nyang bée angéh pih meurupah-rupah ureuëng. Mandum meukarat-karat bloe. Mandum meukarat-karat lakée. Bék ilée tapeugah Ronaldo meuawak main bola lam TV. Meuawak main bola lam lampôh pineung nyoe na irumpok masôk dua neuk, meunyo ibi igoe méuh jih na si ureuëng tuwoe. Pakon ianggap nyan orang yang bersejarah, orang pandai. Trok ureuëng geupeugah neupeubloe keu lôn. Dudoe geupeugah lé ureuëng nyan, phon ilée bunoe geupeutaba soe bloe. Dudoe ka ramé that ureuëng bloe meugilék lang tu. Lôn peubloe. Nyoe lé bajée asli nyan, boh cicôm geupeugah. Cicôm nyang bée Rasulullah. Cok lé ureuëng geucôm sigoe sapo. Memang nyoe Nabi na wangi khas droeneuh. Kon minyeuk preh. Bée Nabi ju mangat bée. Ureuëng si ureuëng ban seumayang-seumayang di sampéng Nabi mandum geuteuoh bée bajée Rasulullah. Geuneuk lakée han geujeuet. Mai ureuëng nyan kareuna peungeumeh ka geulakée. Singkat cerita, kheun ureuëng nyan, "Bajée lôn peubloe, tapi dengan harga termahal." "Padub mahai?" "Idon padub éh neubloe?" Na ureuëng kheun, "200 dinar." Nyang laén lom, "300." Laén lom, "500." Laén lom, "1000." Le lom, "2000." Le lom, hana soe-soe lé nyang sipéng. Teungoh dawa-dawa ureuëng di kota Madinah, na ureuëng kaya buta sidroe nyang geuduek toe ngon ureuëng lék-lang-lék-lang nyan. Geutanyong lé ureuëng buta nyan bak lam miet geuh, "Hai, peue karu that hantom beurokon?" "Na ureuëng lék-lang bajée, wahai tuan." "Soe teuma?" "Ureuëng mita seudeukah." "Peue bajée teuma sampai karu that?" Geupeugah bajée Rasulullah, nyang beutôi kapeugah. Gobnyan ka buta, geuka trép ka buta. Nyoe ya Rasulullah, meunyoe nyoe cit jak lah. Nyoe kupeugah bak droe keuh, kajak siat kameurumpok ngon ureuëng mita seudeukah nyan, bajée nyan beurhot keu geutanyoe. Kabloe that bajée nyan keu lôn. Padub lôn bloe, kabloe dub lé lakée. Wahai tuan, nyang kalakée-lakée pat cukup le-le. Hai, nyoe pat meuh saboh kôm cok mé keudeh. Meuh geujok saboh kôm. Nyang beutôi, beutôi, kacok kamé ju keudeh. Meunyoe até kabloe bajée nyan keu lôn, cok bajée puwoe keunoe, uroe nyoe kah meurdehka. Meuisujud teuh i lamiet nyan. Isujud bak Allah Taala, imeudoa, "Ya Allah, Teungku Nabi, ya Allah, bajée nyan beurhot keu tuan lôn, ngat meurdehka lôn, ya Allah, lôn keuneuk ibadat beuseumpurna. Ya Allah, neutulông lôn. Lôn ngat meurdehka, ya Allah. Neubri, ya Allah, bék rhot su lôn watée lôn lakée bloe bajée nyan." Ibeudôh lamiet nyan deungon peunoh keuyakinan bantuan Allah, ijak. Ikheun lé lamiet nyan, "Bajée nyan lôn bloe keu lôn, beu raya musoh." Mandum ureuëng tahe, banggeung nyan ka lamiet. Oi ka. Mumang keu kajak lakée bloe bajée keunoe nyoe pat kamoe nyang na péng hana ék bloe. Kon keu lôn ipeugah. Lôn hana péng lôn. Man kiban teuka lakée bloe bajée, keu soe keuneuk bloe meunyo kon keu kah? Keu tuan lôn. Soe nan tuan kah? Pulan. Meuatrét-atrét laju ureuëng kaya. Pakon? Nyan ureuëng nyang ipeugah lé jih tuan jih, mandum nyang lakée-lakée bloe bajée nyoe aneuk buah geuh nyan. Kamoe duek baju padum péng. Oh, meuka meunan ka kabloe keu kah. Padum hareuga itanya. Lôn akan lôn peubloe deungon hareuga terbanyak. Nyoe pat meuh saboh kôm seb. Hana geuteu'oh-teu'oh ureuëng buta nyan geucok meuh ju ujong di bajée. Entah berapa ribu dinar. Meuribée dinar nyan péng nyan. Geubeudôh ureuëng nyan geucok bajée geujok bak ureuëng buta nyoe bak tuan geuh. Ban geucok ka kawoe ka nyoe pat bajée geupeugah. Geucok bajée Rasulullah deungon peunoh haru neucom. Lheueh neucom neutafaôi treuk, nyoe mé deungon Wahabi kok sakét até. Icok geucok bajée lé ureuëng buta nyan, tapi kan geumeudoa bak bajée bak Allah. Peue geukheun lé ureuëng nyan? "Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan lôn, wahai Maha Gaséh, Maha Sayang, wahai Maha Pemberi Obat, lôn mohon deungon keukuatan Droen, ya Allah, deungon rahmat Droen, deungon beureukat mukjizat nyang na bak Nabi Muhammad, deungon beureukat keumuliaan nyang na bak Rasulullah, neubi, ya Allah, beupuléh mata lôn deungon keumuliaan Nabi Muhammad." Geucok bajée Nabi, geugeuthok teuk bak mata geuh. Geugeuthok-geuthok, geugeuthok-geuthok, geutôb, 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 dudoe meunjeuet teuk geubleuet. Cukup teunang ureuëng buta nyan. Geutafaôi ngon bajée hana jak u rumoh sakét. Ngon bajée Nabi, "Ya Allah, ngon beureukat bajée Rasulullah nyoe, beupuléh mata lôn." Allah nyang peupuléh ngon beureukat bajée. Mamé deungoe lé ureuëng mumang, ka meutamah pitam nyoe. Ka meunan keudeh ureuëng paneuk akai. Hai dong deungoe jih. Lheueh puléh mata geukheun, "Seusuai janji lôn kah meurdehka." Ka meurdehka ureuëng sidroe ngon beureukat nyan. Geusujut syukur i lamiet nyan geulakée idin bak raja, geulakée idin bak tuan, geubi péng-péng lé tuan nyan beudôh jih beurangkat. Neubeudôh ureuëng nyan hana lé jak ngon tungkat, geucok bajée geujak bak rumoh Rasulullah, geutok-tok pintoe. "Ya Rasulullah, assalamualaikum." "Waalaikumsalam, piôh." Meutamong teunap ureuëng nyan u dalam singkat tapeugah. Geutanyong lé Nabi, "Hai, ka teubleuet agoe mata droeneuh?" Meuléng-léng ie mata ureuëng nyan. "Alhamdulillah, ya Rasulullah, ka puléh mata lôn." "Peue ubat neupajoh, pat neumubat?" "Hana, ya Rasulullah. Teutapi bunoe na lôn deungoe-deungoe ureuëng karu-karu bunoe idéh bak sagoe rumoh. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh, ya Rasulullah." "Nyo, ya Rasulullah, bunoe na trok ureuëng mita seudeukah u rumoh droeneuh." "Nyo," neupeugah Nabi, "hana lôn teupeue bi, lôn peubloe bajée, lôn jok bajée," neupeugah Nabi. "Nyan keuh, ya Rasulullah, bajée nyan dudoe lôn yue bloe bak lamiet lôn. Sampoe lôn peuyakin jih, meunyoe ék kabloe bajée Nabi keu lôn, meunyoe ék kabloe bajée Rasulullah keu lôn, kah meurdehka. Man pakiban?" "Alhamdulillah, ya Rasulullah, dudoe bajée nyan geupeubloe lé ureuëng miskin nyan keu lôn. Lôn keuneuk tanyong, nyoe, nyoe bajée, ya Rasulullah?" "Oh, nyoe," neupeugah. "Meunoe, ya Rasulullah, ilôn hana peureulée bajée nyoe, kon hana lôn peureulée, hana lôn galak, ya Rasulullah. Tapi droeneuh leubeh peureulée. Ya Rasulullah, bajée nyoe, nyoe pat pulang. Alhamdulillah, ya Rasulullah, mata lôn ka puléh. Lôn lakée idin, ya Rasulullah." Jeuet, Nabi neukhém. Deungon teukhém, beh igoe-igoe neupeugah. Dalam hadis, terseunyum Rasulullah. Beudôh ureuëng nyan geuteubiet, geuhôi Siti Aisyah. "Hai, meunjak lé." "Peue na, ya Rasulullah, adakah engkau melihat kekuatan sedekah?" Si buta telah kaya dengan sebab sedekah. Ureuëng gasien meunoe kaya mendadak, lagée ureuëng kaya ngon batée giyok uroe. Ureuëng sagoe tanyoe ka lheueh kaya ngon pineung ureuëng nyan. Até moneter saboh umpang ureuëng-ureuëng talakée bloe. Nyang meukaleueng-kaleueng ureuëng-ureuëng lakée bloe. Teungoh kaya siat. Teungoh geubri rahmat lé Allah. Kaya mendadak, si miskin telah kaya dengan sebab sedekah. Bukan ngon sebab bajée brok, ngon sedekah. Yang kedua, si buta telah bisa melihat dengan sebab sedekah. Yang paling hebat, wahai Aisyah, seorang budak merdeka dengan sebab sedekah. Dan yang tidak disangka-sangka, ini sedekah telah kembali kepada yang empunya. Neukheun lé Aisyah, "Nyoe, ya Rasulullah." Man bunoe pakon hana neujok? Kon hana lôn tuoh. Na keujeuet bék yo-yo di nyoe. Dan nyoe bék neujak preh péng seudeukah keu aneuk yatim satri woe lom. Kon meunan. Artinya akan dikembalikan rahmat di Allah. Bék susah-susah teuh. Nabi geumeusumpah, "Wallah, demi Allah, han gasien ureuëng meuseudeukah. Wallah, han hina neupeugah Nabi ureuëng peumeu'ah desya syedara. Wallah, demi Allah, hana bahagia ureuëng nyang meutungkat kon bak Allah." Mohon bak Allah, meuseudeukah beuseuring, han gasien ureuëng meuseudeukah, dan han hina ngon geutanyoe tapeumeu'ah keusalahan. إن الله وملائكته يصلون